Awai asio ama ba dölötölö raso nidanö. Mai bogalitö wakhe fakhaitö owökhi na utölö. I'oroi iraono no mirorogö, lö mitehe mofökhö. Me no ebua, mibe nihalö, mibe ono wö. Ha töi ndra'o ama, mifongambatö, ha töi ba onomö. Mi'öbe yaŵa, mbosi zalaŵa, mbosi dalifusö. Me mifemondri, mbolo newali, wa'oya no mbawi. Baero gana'a nibu'ugöu, baero mböra ba goni. Laituhu na ya'ana'a. Sama-sama nih, ya, Pak, ya. Skor, ya, apa, ya? Masaki. Yo. Agus di dalam, Gus. Di mana? Ya, oh. Lah, ada soal no itolo ita Lowalangi ma'afefu ba Covid-19 andre, sehingga no ibe'e khöda kesehatan si sempurna. Dali tani ba wulo ita ba nahia andre, da'e ya da'ö khö nonoda sa'ae Mardin ba zi ma'ökhö andre, wa ya'ia no sa'ae möi ia mowatö, batas khönia ba ono alawe ma'ökhö, ba ibentuk satu keluarga baru. Tötöna khö nonoma da'a ena'ö tola sökhi ba lacontoh ndra'ugö he ba keluarga ba nirugimö, ena'ö sökhi gamuatau. Jadi, ya itolo ita Lowalangi ma'afefu. Amin. Hari ini ya, Adik, hari yang spesial buat kami. Kami seluruh keluarga ini adalah hasil restu dari Bapak Sa, Bapak Talu, Bapak Idi, Bapak Saki, Abang, dan seluruh keluarga, orang-orang tante. Oleh karena itu, karena ini adalah kesepakatan, ini adalah hari yang istimewa buat kamu. Mungkin ini adalah hari yang diizinkan Tuhan buat kamu. Oleh karena itu, nakku, dekku, tenangkanlah hatimu. Ya, rasakanlah kebahagiaan yang istimewa ini pada hari ini. Segala kesalahan-kesalahan kami sebagai keluarga mohon kepada adik kami Marli supaya mengikhlaskannya, supaya ini tidak menjadi tantangan untuk melaksanakan pesta pernikahan yang kudus ini buat kamu. Demikian juga kami, ya, seandainya ada segala kesalahan yang telah pernah kita temukan, kita rasakan sepanjang adik kami Marlin sejak kecil hingga beranjak ke masa dewasa sampai pada saat ini, maka semuanya ini akan kami ikhlaskan. Semoga pemberkatan ini dapat berjalan dengan baik, supaya Tuhan menolong. Demikian juga adik kami si Agus, supaya benar-benar menenangkan hati. Marilah kita laksanakan pemberkatan nikah kudus ini dengan baik, supaya betul-betul menjadi berkat buat kalian berdua dan buat kita semua, keluarga Zebua dan keluarga Gea. Jadi, sebelum kita berangkat, maka keluarga di sini ada keluarga bapak, ada keluarga tante-tante, dan ada yang spesial di sini. Ada uwu kita, ya, ada Baya yang jauh-jauh dari Nias sana datang kemari untuk menyaksikan pesta pernikahan ini. Ada nenek, demikian juga jauh-jauh dari sana, ya, untuk menyaksikan pesta pernikahan ini. Maka oleh karena itu, kesepakatan keluarga Baya, kami mohon Baya kami untuk membawakan kita ke dalam doa. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you. He Lowalangi Ama ba zorugo ba Yesu Keriso ba Eheha Ni'amoni'ö. Mangaröfi li ndra'ugö So'aya ba zi mane fa'alaŵa luo So'aya. Hiza So'aya, si oföna manö saohagölö khöu So'aya ba hugö bökhö fabaya soma. Farisi lowongi mege irege tunö-tunö fakhamö khöma zi mane fa'alaŵa luo Lowalangi. Ba hiza So'aya, lö manö sulö si otarai ndra'aga So'aya, manö fangandrö saohagölö zi tola. Zi no amalagu khöma So'aya. Ba hiza So'aya, faduhu dödöma So'aya. No oya si beza la'olalöŵa si lö faudu ba zomasi ndra'ugö So'aya. Nifaluama. He ba gera'era'öma, ba he ba gamatama, ba he ba ndra'aga So'aya si lö faudu ba zomasi. Ba hiza Lowalangi ba andrö khöu, bolou dödöu khöma. Fe'ae fa'ae ba nosoma ba toma So'aya. Tobali ba ba ngandröwa dödöma dödöma. Ya'e ngandröwa dödöma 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 So'aya. Ila wanua ndra'ugö So'aya. Ya'ia da'ö ba malu aro sama Lowalangi wa. Ba nualu no alawe ba labe nihanö, ba nualu. Ba lafangowalu. Hiza Lowalangi. Na moroi ba wabölöma So'aya, na moroi ba watoatoa misi-misi. Ma'andrö khöu So'aya, ya si fao ndra'ugö khöma So'aya, ba wamalua lala halöŵö andrö ba zi ma'ökhö Lowalangi. Ae ndraono andre So'aya, ba zi lala tö So'aya, fabali ia khöma ya'aga fatua So'aya. Isaŵa ngapatönia, ba hiza Lowalangi ma'andrö khöu. Marli andre si foma fomonia andre So'aya. Famalagö howuhowu khöra So'aya. Ya'ugö zi fao khöra So'aya. Ba lala wofanöra So'aya. Famalagö khöra wasara dödö. Ena'ö tola, lö aetu lasuno-suno ndra'ugö So'aya. Ma'andrö khöu So'aya. Ya'e ginöma andre Marli So'aya. Fefu zala'olalöŵa So'aya si lö faudu ba zomasi ndra'ugö So'aya. Me so ia ba zinga zatua mege So'aya. Ma'andrö bologö dödö khönia So'aya. Ifa'e ba nosonia botönia So'aya. Bi tobali ba ba howuhowu khönia So'aya. Ba wondrugi nahia So'aya. Ya'ia göi te'u khönia So'aya. Ba wongambatö si bohou Lowalangi. Ya howuhowu zi fao khöra So'aya. Fefu ya'ala wangala So'aya. Ötiba tenanga moroi ba wabölömö, moroi ba wafökhö So'aya. Ba zi lala tö So'aya, ba matohugö lala halöŵö andre So'aya. Böi faröi khöma, boholi ndra'aga So'aya. Ya'ugö nawöma, ba wamalua lala halöŵö andre So'aya. Ena'ö tefaudu fefu lala halöŵö andre So'aya, tefaudu ba zomasi. Ya'e ngandröwa dödöma andre So'aya, ba furi sumange, sambö khöu, ba monökhi bolo ba khöu, ba si lö faudu ba zomasi ndra'ugö So'aya, si tenga sinangea khöma, ba ma'andrö wa'e bolo dödöu. Amen. Bapa yang di surga, kami berdoa, bersujud di depan-Mu, di altar mulia. Saling mengucap kata, berserah setia, ingin hidup berdua dengan penuh cinta. Semoga Engkau berkati niat suci ini. Padu menjadi satu di dalam nama-Mu. Ba Lowalangi Ama si so ba zorugo, möiga khöu ba nahia andre, ba wanuno ba wangebua'ö töimö ba zorugo yaŵa. Omasi ndra'aga ma'angerönusi daroma limö, si tobali we'ewe'e dödöma fangarou wamatima ba wolaŵa wabölö zogömigömi. Andrö iagö khöma Eheamö Ni'amoni'ö ba wamotokhi ba dödöma, ba me no manö ba dödö ndra akhima sedöna manema howuhowumö, howuhowu famosara dödö. Be'e khöra Geheha sanga'azökhi sangehogö wa'aurira awö dödöra, irege daroma limö nifadunödunö khöra ba zi ma'ökhö andre ba tola la'ohia'ö ba wa'aurira bongi ba ma'ökhö. Ötimba tenau ngawalö wabölö gafökha, fabölö Zatana, fabölö zogömigömi, fabölö nösi niha gulidanö. Ba ena'ö Ehehamö da'ö zi taro ba gotaluama. Andrö ahede khöma Ama, me omasiga mafondrondrongo daroma limö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, no ma'andrö ni'andröma. Amen. Börö huhuo khöda ma'ökhö tehalö moroi ba zura Zangombakha, faza 3 ngawua si 1 irugi zi 11. Ba bahasa Indonesia, Pengkhotbah pasal 3 ayat 1 sampai ayat yang ke-11. Bapak Ibu, kita akan baca secara silih berganti. Saya akan baca ayat pertama, Bapak Ibu baca ayat kedua, bergantian sampai ayat yang ke-11. Dan kedua pengantin juga membaca. Silakan membaca, ya. Kita akan bersama-sama. Untuk segala sesuatu ada waktunya. Untuk segala sesuatu ada masanya. Untuk apa pun di bawah langit ada waktunya. Ada waktu untuk lahir, ada waktu untuk meninggal, ada waktu untuk menanam, ada waktu untuk mencabut yang ditanam. Ada waktu untuk membunuh, ada waktu untuk menyembuhkan, ada waktu untuk merombak, ada waktu untuk membangun. Ada waktu untuk menangis, ada waktu untuk tertawa, ada waktu untuk meratap, ada waktu untuk menari. Ada waktu untuk membuang batu, ada waktu untuk mengumpulkan batu. Ada waktu untuk memeluk, ada waktu untuk menahan diri dari memeluk. Ada waktu untuk mencari, ada waktu untuk membiarkan rugi, ada waktu untuk menyimpan, ada waktu untuk membuang. Ada waktu untuk merobek, ada waktu untuk menjahit, ada waktu untuk berdiam diri, ada waktu untuk berbicara. Ada waktu untuk mengasihi, ada waktu untuk membenci, ada waktu untuk perang, ada waktu untuk damai. Apakah untung pekerja dari yang dikerjakannya dengan berjerih payah? Aku telah melihat pekerjaan yang diberikan Allah kepada anak-anak manusia untuk melelahkan dirinya. Mari kita bersama-sama ayat 11 pada hitungan tiga, satu, dua, tiga. Ia membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Bahkan Ia memberikan kekekalan dalam hati mereka. Tetapi manusia tidak dapat menyelami pekerjaan yang dilakukan Allah dari awal sampai akhir. Irugi da'ö wombaso daroma li Lowalangi, ya'ahowu dozi ita samondrondrongo taroma li Lowalangi, ba same'e ba dödö si fofolo'ö ya'ia ero ma'ökhö. Haleluya. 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 Ira sato ama, u'owai ita fefu, Shalom. Ya'ahowu. Bapak Ibu yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, berbicara tentang pernikahan berkaitan juga dengan masalah waktu. Menikah bukan hanya sebentar. Menikah bukan waktu sekejap saja. Menikah bukan hanya 1-2 hari. Menikah bukan hanya seminggu atau 1 bulan atau setahun. Tetapi menikah berbicara tentang seumur hidup sampai kita mati. Dan mudah-mudahan adik-adik kami boleh memaknai firman Tuhan ini dengan baik dalam rumah tangga kalian. Berbicara tentang waktu, Bapak, Ibu, Saudara yang terkasih dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Ada dua waktu di sini dia berbicara tentang kairos dan kronos. Tentu kita tahu, kronos dan kairos itu berbicara masalah waktu. Sama berbicara tentang waktu, tetapi kalau kita melihat ada begitu banyak perbedaan dari kata ini sebenarnya. Na ta'abakha'ö bakha ba dödöda, ba oya zi fabö'ö ba wamo'eluaha ya'ia. Kronos berbicara waktu yang bisa kembali. Hadia waktu yang bisa kembali? Apa waktu yang bisa kembali? Contohnya, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Tentu itu akan kembali lagi. Senin akan bergulir dan berganti terus. Ba si sara, Januari, Februari, tahun depan begitu juga. Masuk bulan Januari, Februari, dan seterusnya. Tetapi kairos itu berbicara bagaimana kualitas waktu itu kita pergunakan ulang kembali. Jadi, karena di sini berbicara masalah kairos, saya ingin kalian dalam rumah tangga kalian pertama memaknai dalam setiap kronos itu ada kairos di sana. Jadi mudah-mudahan kalian mengerti ya, adik-adik kami, ira satuama. Jadi dalam kronos ada kairos yang ada. Jadi dalam perjalanan waktu itu, setiap hari, setiap bulan, setiap tahun yang kita jalani, ada cerita yang indah yang tidak bisa kalian lupakan. Jadi setiap hari tidak terbuang sia-sia begitu saja. Dengan apa? Dengan berdebat, bertengkar, dengan hal yang buruk, yang tidak baik, yang tidak membuat keluarga kalian sehat. Jadi ada kairos dalam kehidupan pernikahan kalian. Jadi lukislah itu dengan baik. Ya, ada hak istimewa. Boleh senyum-senyum sambil lihat kamera, boleh. Ita, me no faduhu dödöda wa lö mofozu fefu hadia ngawalö halöŵöda, na lö Ifahowu'ö ita Amada Lowalangi. Andrö göi khönia ta'andrö howuhowu ba zangowalu somasi faböbö andre, ta'angaröfi li Lowalangi, ena'ö faudu ba zomasi ia nilau dödönia. No aboto ba dödöda wa no moroi khö Lowalangi mböröta barongasa ma fangowalu andrö. Me no iwöwöi banua si yaŵa awö danö Lowalangi, ba iwöwöi göi niha famaedonia samatörö ösi gulidanö. Ba ya'ia göi zamo'awö niha andrö wowöi ira alawe si fakilikili khönia. Tobali, ha samösa ndra matua, ba ha samösa ndra alawe ba mböröta. Ba börö waböbösa ba warongasa andrö, wa tobali si tambai dödö ndra matua dumania, si ha sara tödö ira, ba si ha sambua era'era. Andrö wa iröi namania awö ninia niha, ba iada'e faleba dödönia khö ngambatönia. Ba he no to'ölö ösa ba niha ba danö wangoya'ö dongara, ba wa'elu'u dödöra andrö, ba lö sa'atö faudu ba huku banua Yesu wakeruasa. Ba no moroi si'ai ba dödöu wangandrö howuhowu Lowalangi ya'ugö ira matua sangowalu. Ba tebai manö sawö huku andrö. Tebai öfödohua dongau. Ba tenga göi ha sangaigö ba mangonioniu manö ngambatömö andre. Si mane era'era dödö niha föna si lö fa'aboto ba dödö huku Lowalangi. Andrö me tola lö'ö i'otarai da'e ö'omasi'ö. Ena'ö hasara dödömi wamati ba wa'omasi'ö Lowalangi, awö wangalifa atulö dödö, ena'ö faoma mikhamö wa'auri si lö aetu, nidönadöna zamati banua zorugo andrö. Andrö ya moroi si'ai ba dödömi wanga'aröa ma'abula limi ma'ökhö, fala romo sato, li dödömi usofu, andrö mi'osindruhugö wangombakha. Marlianti Zebua, aku memberikan cincin ini kepadamu sebagai tanda cinta dan kasihku kepadamu. Agus Darmandia, aku memberikan cincin ini kepadamu sebagai tanda cinta dan kasihku. Ya'ugö Agus Darmandia, hadia öfaduhu'ö khöma fefu ba zanehe Lowalangi, föna mbanuania wa'omasi ndra'ugö öhalö ngambatö'ö zotöi Marlianti Zebua andre? Hadia öfabu'u föna Lowalangi ba föna mbanuania, wa moroi si'ai ba dödöu womosumange ya'ia, ba wolo'ö somasi Lowalangi, ena'ö hasara dödömi wangalifa atulö dödö? Hadia lö fandröndröu khönia irege ifabali ami fa'amate? Na moroi ba dödöu ba tema ligu, moroi ba dödögu. Moroi ba dödögu. Ba ya'ugö Marlianti Zebua, omasi'ö ihalö ngambatönia ndra'ugö sotöi Agus Darmandia andre, hadia öfabu'u föna Lowalangi ba föna mbanuania, wolo'ö somasi Lowalangi, ena'ö hasara dödömi wangalui fa'atulö dödö? Hadia lö faröi ndra'ugö khönia irege ifabali ami fa'amate? Na moroi ba dödöu ba si manö ba tema ligu wanguma'ö, moroi ba dödögu. Ba me no faoma moroi ba dödöra lafaduhu'ö wa böbösara ba warongasa andrö, ba ufara'u tanga ira, ufaböbö sa'ae ira, ya'odo andre nifataro ba wangombakha taroma li Lowalangi. Ufaböbö ira ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Böi ya mufabali niha si no ifaböbö Lowalangi. Ba ya mu'osara'ö dödömi Lowalangi si no fahöna howuhowu. Andrö mi'ata'ufi ia, ba mi'omasi'ö wolo'ö oroisania, ena'ö atulö dödömi khö nawömi faoma fatambai, fatua fao ami wekoli ba gulidanö. Ya mube'e khömi Geheha Sangehaö Tödömi, ba wamati khö Zo'aya ita Yesu Keriso. Amin. Da'ö zame'e khömi fanga'aro'ö ba wanörö lala wangatömi. Yesu Keriso zanöhöli ya'ami, sangihaogö same'e fangawalö zala yomo ba wangatömi, ba Eheha Ni'amoni'ö. Zame'e fa'ohahau dödö, fa'omuso dödö, ba sodara tödömi, ba wanörö lala ba wangatömi. Amin. Surat menikah nomor 18/1/MJ/56/2022. Pada hari ini, Kamis, tanggal 5 bulan Mei tahun 2022, bertempat di Jalan Swadaya nomor 200, telah dinikahkan dalam kebaktian pemberkatan nikah di Gereja Amin Jemaat Marindal Medan. Nama, Agus Darman Gea, tempat tanggal lahir, Fulölö 2, 1 Agustus 1994. Nama ayah, Fa'azaro Gea. Nama ibu, Budiman Gea. Alamat, Bukit Cipangeran Indah, Blok A 71. Dengan nama Marlianti Zebua. Tempat tanggal lahir Medan, 9 Maret 1999. Nama ayah almarhum Jatulö Zebua. Nama ibu Yuniati Gulo. Alamat Jalan Megatani, Gang Satya Bakti, Dusun 3A. Dikeluarkan di Marindal pada tanggal 5 Mei 2022. Badan Pekerja Harian Majelis Jemaat Marindal Medan. Pelayan, Ibu Pendeta Tri Susanti Halawa, S.Th. Ketua, Satuan Keriso Edward Gea, Sekretaris Satuan Keriso Sama Jiseki Larosa. Mengesahkan, Badan Pekerja Harian Majelis Sinode, Ketua Umum Bishop Odedege Larosa, M.Div, ditandatangani, Sekretaris Umum Pendeta Nur Cahaya Gea, M.Th, ditandatangani, dan saksi pihak laki-laki, Asal Derita Gea, saksi pihak perempuan, Julius Zebua. Untuk ini kami panggilkan nama-nama yang akan menandatangani. Kami persilakan hadir ke depan. Yang Jangan tunduk kali ya, Pak. Jangan tunduk kali, Pak. Jangan tunduk kali, Pak. Ah, gitu, iya. Dari dulu, Pak. Jangan tunduk kali, Pak. Oke. Iya. Fa'ohagö fa'abölö ba si no fahöna fa'ahakhö dödö ba niha sangondrasi ya'ugö. Ma ide'ide'ö ndra'aga fönau fao fangalulu, ö'ila sa gera'era dödöma fefu, ö'ila göi zi darua andre sangandrö howuhowu khöu. Howuhowu fangorifi ba howuhowu fangosara dödö. Ae awöra fao ba lalara ero ma'ökhö, fa böi latörö lala si lö faudu ba zomasi ndra'ugö. Be'e asara dödöra ba wamati fao folo'ö. Ba alaro'ö dödöra ba wolo'ö daroma limö, ba fao awöra bongi ba ma'ökhö. Ö'amolagö khöra howuhowu si tebai i'amolagö niha gulidanö. Ba me no fabu'u göi ba daroma limö, wa dozi sangandrö khöu, ba tebe'e, ba samökhömökhö ba wandruhö, ba tebokai khönia. Andrö fahowu'ö wongambatöra, ba fao awöra ba lala. He na abu dödö, he na omuso dödö, he sanösö, he sanuweli ira, lö faröi ndra'ugö. Ba ginötö deu, ba ginötö bade, ba ginötö oköli, ba ginötö abasö. Ba lö faröi Lowalangi, me ya'ugö zondrorogö ba sanga'aro'ö wongambatöra. Lala halöŵö dania motohugö ba wamalua acara adat, ba be'e khöra howuhowu, be'e ginötö cuaca si sökhi ba zi ma'ökhö. Ba lö mamalö wa Eheha ni'amoni'ö, da'ö zangohahau'ö tödöra ma'afefu. Keluarga besar si dohua banua si falukha ba zi ma'ökhö andre. Irege si tobali famötö dödö sato, famötö dödö keluarga, ba tola mofozu molualua. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso, no ma'andrö da'e, ba si no mamahaö ya'aga wa'amasakö endronga lida. He Ama khöma si so ba zorugo. Ya tobali banua fefu niha. Ya itörö zomasi ndra'ugö ba gulidanö si mane ba zorugo. Öma sugi ma'ökhö be'e khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma si mane fanefa'öma sa'ae sosala ba khöma. Böi ohe ndra'aga ba wanandraigö, efa'ö ba gafökha, me khöu banua, awö wa'abölö, awö lakhömi irugi ba zi lö aetu. Amin. Ya'ahowu ba mitema howuhowu Lowalangi. Ya mufahaga Lowalangi, ya murorogö ami, ya mufahaga mbawania khömi, ya mu'eba'ö dödönia khömi, ya mufaleba hörönia khömi, ba ya mube'e wa'ohahau dödö khömi fefu. Amin. Ya'ahowu fefu. Ndra'aga ba mewakili majelis ba gereja Amin dan seluruh warga jemaat ba wama'ema sesebua PDB ba pemberkatan nikah ba gereja. Nifosumange Ibu Pendeta dan pelayan liturgos di hari ini. Nifosumange keluarga besar dari marga Gea, banua Hulölö Salo'o, Nias Utara. Nifosumange keluarga besar pihak perempuan, Boru Zebua dari Tetebesi 1 Gunungsitoli. Ba terlebih-lebih ira onoma, makanya mau howuhowu Lowalangi ma'ökhö andre. Ba tualö ba fa'ema so ba fede andre, ba mau baca fefu Salom. Ya'ahowu. Kita bersyukur kepada Tuhan, pelaksanaan pemberkatan nikah sudah berjalan dengan baik, dan ini adalah pemberkatan nikah yang sangat indah pada hari ini, di mana dua kampung yang sangat populer di kabupaten masing-masing. Kepalanya Nias Utara, tokoh-tokohnya banyak. Kalau dulu itu saya ingat Doktorandus Nehemia Gea, mungkin satu kampung ya, Pak? Nehemia Gea ya. Demikian juga di Gedehösi, itu pusatnya Gereja Amin. Di situ sinode Gereja Amin di Gedehösi. Pertama, kami mengucapkan selamat berbahagia buat anak kami, Gea. Sebenarnya sebanyak Gea. Ya'ahowu, Baya. Ya'ahowu. Si oföna manö saohagölö khö Bapak BPH, semoga ginötö ba wama'ema ucapan selamat ba khö talifusö si dua, Agus dan Marlin. Nifosumangema Ibu Pendeta, nifosumangema liturgos, nifosumangema Bapak Ketua BPH dan jajarannya, dan ni'omasi'öma fefu ndra talifusöma, he moroi ba pihak Marukia, ba me manö göi ba pihak keluarga Zibua. Mamane ba wa'ö, ba si no ba zi ma'ökhö andre, Agus dan Marlin, saya mewakili keluarga dari Bapak Zibua, Bapak Kustodi Idanoi, kami mengucapkan selamat berbahagia buat adik kami, Agus dan Marlin, supaya keluarga ini menjadi keluarga yang harmonis, keluarga yang diberkati Tuhan. Saohagölö ginötö si no la'ohe khöma, ba fatua lö mafa'ema zi sambua fehede, ba mawai ita fefu, ya'ahowu. Ya, yang pertama dulu yang kami hormati, Ketua Majelis dan beserta jajarannya di Gereja Amin, dan yang kami hormati Ketua BPH Jaya beserta jajarannya di gereja ini, dan yang kami hormati kedua mempelai yang telah melaksanakan, telah menerima pemberkatan kudus pada hari ini, dan terlebih-lebih keluarga besar marga Zebua yang kami hormati pada siang hari ini. Pertama sekali dulu kita mengucapkan syukur, ya, dan terima kasih atas kesempatan dan waktu yang telah diberikan Tuhan kepada kita, sehingga pada hari ini bisa ketemu kedua belah pihak, baik dari marga Zebua dan marga Gea, untuk sama-sama kita menyaksikan pemberkatan kudus pada anak kita berdua pada hari ini. Sebelumnya dulu, ini kami sampaikan kepada anak kami, baik anak kami si Agus dan buat anak kami si Marlin Zebua. Mungkin tadi telah disampaikan dari keluarga pihak marga Zebua bahwa ini luar biasa. Mungkin sebelumnya ini banyak yang terjadi, termasuk kita telah tahu bahwa dalam minggu ini ada suatu duka. Tapi ini kami pesan buat anak kami, terlebih-lebih Agus dan Marlin, jadikanlah kebahagiaan ini untuk menjadi semangat buat